Alright, shalom, shalom, shalom. First and foremost, I want to give all praises, honor, and glory to Yahweh, Bahashem Yahushai, Bahashem Rakakodashal Amat, and double honors to the elders and apostles of Great Millstone, and salutation to the hopeful elect, the brethren that are teaching this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayat Shaldawada, the elect. I'm the brother Tasara from GMS Suriname. I'm gonna do a lesson. Lord willing, this is edifying to the hopeful elect. This truth is all about the elect. It's only for the elect. You know, so I'm gonna do this video. In the Suriname language that they can understand. So brada na nga sa amin na abrada Tasara GMS Suriname may komba ka na nga wani na nga karakti na nga akis fu amoroy ang awan sa ahir goran tape kargado et truning init Hebrews na Yahawa. In anefe wonderbar so na sa hirgron tape kari Jesus Christus it truning init Hebrews na Yahushai. May komba ka na nga wan les, wan trap video. Sabi to? Fu kompawa ka loof up. Fu a nation fu Israel ma in a nation fu Israel na wapchin ka delto no mo obribi. Sabi to? En bigi say no obribi. A worto disi. Ji, ta worto na gideng. A Bible na gideng. Isi de waarschuwing de wetten nga de status nga de commanderi na gideng. Isabi to? Ma inderdo no mo okomba kana mo roiwa obribi dos na gideng we do de video fu wiki deng de wan sa mus wiki. De wan sa set de wan sa set potik batako wiki. En de rest no obribi. Isabi to? En de rest je hebt ongeloofige sa nebrib schreef de mane tak next de mij de ho de mane bribi maar je hebt ongeloofige zij barsan in sa spot en tide mi a video sa mo me jazo mi abe over de spotters de wansa e me kick de wansa e te kick tap de profit of amoro hiwang isi de te kick de te kamoro hiwang e fringe fanga isa fato a wortu fa amoro hiwang e fringe fanga de dunga losa nga de profit de pot video fu tap Facebook isa bitok uma video bede tap Facebook tradi de ma tekeng de ma koto wan PC pe isa fato wan be chauffeur alte tamana drop lo prep sama lo boroko kick isa fato so liswa boroko kick me go me na ngamang isa fato ma te kasandat gewoon isa fato delen tap Facebook isa fato de ma tek kick isa fato ma de videos refi na bumbusan we taki we boudes ma geloof op na wisdom na understanding we chakon fa Bible de sana de people ne promote her trasani kane e full laf ifo isa fato ubro ko fatu ifo isa fato na de sanda de scoffers de spotters e teki de go tap u YouTube channel de go take de video da de code de pis dati da de go pote tap YouTube de sap tak sara na malop bro ko kick isa fato de takwalo san ufo rufa we low isa fato sa ipsa na nga unu de sansa we taki na sumar Fernita no kong hongors no kong derde Wereldoorlog no kong na sumarwe la suting is na palatur da pe isabi to mami wang go ifo tapuang isapa a video di sina video saya sinuno tapa screen isabi to mo go ifo tap de comment isifat mo dri comment jaso fusor unu fa de people lebro ko kick matap den profit of amoro hiwa en na the same san the people before the Israelita before the ningre de buskonder nga de ingi fu before ina out hate ina uru gron tapu isa vatok 4000 5000 6000 7000 jaren geleden na semsan de bedu en na semsan de du ti de di isa vatok des gi unu ne skrik no molek we chara warsku we fu sorden wan sa ne bribi say bar san de wan sa spot sa otek ding maar sa uwan sa de me do a video na bouw de wan sa every de geloof op voor de si werkelijk tak i awortu famoro yi wane lei isabi to tak spotters oko in de laatste day en spotters de werkelijk in parsan gi de profita ano unu wan ja so like GMS ja so inserenang de GMS grupa sa de tapahir goron tapu isabi to dus de people die kick, de broka kick, de take de fatu. Is dat wat ook? Het is lekker voor hun. Is dat niet ook? Lekker eerste comment zei je si jaso. Na free, chena. Is dat wat ook? Wama sa edeligi. Amana no a verstang. De mai luku de san gewoon. Le mai pir den TV. Is dat wat ook? Je wil ook toch als script jaso. Den boy dis na nummer 1 comedy groep. Na tap FB. Trouwens uno de tap FB. Isi na mang ego teku video tap YouTube de may kot wan chipisi
Isa fatok. Na de mai charing go poti. De mai charing go pot na tap Facebook. Isa fatok. Na de mai pot jaso van den boy die zin aan nummer 1 comedy groep tap FB. Isa fatok. Ik lach me krom om hun grappen. Je volgt toch? Amai lafu. Isa fatok. Omdat toen me kwam joke. Maar de man arki awes dom. Isa fatok na nga understanding sa we chakong. Isa fatok. Ik lach me krom om hun grappen. Arki no vergiti. Ik lach me krom. Dat amataki. Amai lafe krong. Isa bitok? Amai lafu. Ja, zo amasa pota video's revi. Ama reageer. Richena. Ze brengen toch een leuke sfeer. Isa fatok. De ma denkt dat. Ze brengen toch een leuke sfeer. Is dat wat ook? Zie? Dan ko jaso wa roko mas refi ama rape sana nga wagi jaso yere sa may bari. Je volgt toch? Dus je ziet ook na zo demon, Satan rasen, is dat wat ook? En de people no saptak na demon din na de tapo. Je ziet toch? A script jaso baka sa brengen toch een leuke sfeer. Resma den taku de tapastrati da pelek profita, is dat wat ook echa leuke sfeer. Je volgt toch? Luku jaso de ma pot popchi de ma lafu bar lafu, na so laf popchi esi. Je volgt toch? Maar reageer jaso baka. Lauwman de blijf hun grappen posten. Je volgt toch? Het zorgt voor ontspanning. De uitspraak voor een leider klaar mee. Met andere woorden, me. Je ziet het, want ik ben in een video. En ik ben een leider van hem. De uitspraak voor een leider klaar mee helemaal. Hahaha. Sande ini na boy ede. Maar aluku smoko furu. Je volgt toch? Dus. De people let take kick. Unu echara wortu echara a wisdom nanga knowledge a waarschuwing ko gide ningri de buskonde nanga de ingi. Fu den drai ko baka na moro hiwa we tegi de sansa o konta pa gron tapo. Isa fatok. Maar de people no ayere. Je volgt toch? De people let take kick tapa wortu fa moro hiwa. De no saptak na moro hiwa etak fia unu. De no saptak amoro hiwa elange anu. Isi na moro hiwa elange anu gideng fu de grab hori. Sapte wansma esungu tok. Te was may sungo na watra yo apmi de yo langay anu fusi fasma sa fatok nada tamoro iwang edu spiritual dor unu we cara word tamoro iwang takfia unu want we briptak na unu na de truma of gado de truma of ya hawo bahasham ya o shay we tegi den tak e mek de komba ka cross bi na moro iwang tamoro iwang cha destruction ko tapagoron tapo isa fatok amoro iwang ate brong ma moro iwang fos handle e send the profit of war school fos ki war school fos dan fos handle isa fatok. En if you want to take a waarschuwing, je hebt meteen dat na zou ik over tegen. Maar de people leven dat hier is dat mij schrijven dat. Het is een leuke sfeer met den tampos de grappen voor den boy en de one dat die. Je follow? En na de semsan dat de maar bij de oer in een oer ding. En ook gebeurt baka. En hij gebeurt baka. Leg van morgen jongen vernietig den people de Israëlieten zijn bij bribisa bij spotten in een oer ding amoro jongen bij kier ding. Precies zo amoro jongen ook kier ala de spotters na ACDC. Isa fatok want na semsan sa de be do before na semsan de do ti de day. Isa fatok and this ode a last destruction and sma ode de furu ina lees disi. Isa fatok de ningre de buskonder nga de ingi 2/3 ode de bigi save den ode de na op 10 gedeelte no mo save de in bigi sabig ba of furu sma ode de. Isi mo teka eerste scripture is na boek of 2 Kronieken hoofstuk 36 mo start na 15. Isi a script ja so steeds weer mo lees mo meka video dis in Nederlands. Is dat beter? Steeds weer stuurde de Heere Yahweh de kracht van hun voorouders. Is dat wat na amoro hiwa Yahweh na krachtig ulu voorouders. Is dat wat? Is Abraham, Isaac, Jacob. Is dat wat? Steeds weer stuurde de Heere de God van hun voorvaders profeten altijd amoro iwang sende prophet dus tamoro iwang luku konta pagron tapu en is tak people elibi wicked en people elibi slecht amoro iwang nooit meer vernietig den direct amoro iwang o sende profeten en kon waarschuw den tak luku ja amoro iwang no lop faweli biere udrayu libi kon paka en if den wayere da amoro iwang kier den isi ma altijd amoro iwang sende profeten en tidedi amoro iwang a profeten tapa hier grond tapu isam fatok e waarschuw den people
Lek fa unu na de profita ja insranang fu amoro hiwa e warsku de ningre de buskonder nga de ingi a nation fu Israel ja insranang. Tak mek de stop nga de wickedness, mek de stop te ka wortu fa amoro hiwa le kwan fatu, mek de te kasan ernstig. Zie, steeds weer stuurde de Heer, de God van hun voorouders, profeten om hen te waarschuwen. Je ziet, we doen een waarschuw de people, we waarschuw de people. We baarden tak e luko na amoro hiwang o tja destruction ko tapagron tapu askrifi na profetie u drayulibi u kombaka. Zie? Om hen te waarschuwen, want het lot van zijn volk en van zijn tempel liet hem niet onberoerd. Met andere woorden, afas van de Israëlieten elibi ane please amoro hiwang. Da amoro hiwang is sende profete kof ko waarschuw. U de tapastrat u waarschuw ding. U lees de comment daar nen. Tak desma esele kwa fatu na grap we meki na kik we broko. Zie? Maar de teka pispe we lafu ife we mekwa fatu ife. Maar de no post a her video pewe tits refi abra a Bijbel. Is dat wat? Do wan koto am chipis do mokane pewe lafu ifo, da do poteta Facebook, da do fentak e de bodis na yapi de bodis na disi de bodis na comedy man. Zie, vers 16. Maar het volk bespotte deze boodschappers. Je zie? Je volgt toch? Sa de people do? Den spot na nga uno? Dukuya so den boy disi na nummer 1 comedy groep na tap FB. Ik lag bokrom om hen grappen. Ano bo spot de bo spot? Je ziet, ze brengen toch een leuke sfeer. Lauwman de blijf hun grappen posten, het zorgt voor ontspanning. De uitspraak voor alleedere klaar mee helemaal hahaha. Sande in na boy ede. Maar aluku smoko furu. Dus de takki sa we de sansa we chakon volgens samuro iwang. Dus mij denk tak na hi kwa strati. U smoko u drink sopi kwa strati ko tak walolo san. Je volgt dan? Amuro iwang sende profite ko waarschuw ding. Masade do, maar het volk, de nengre de bus konder nga de ingi, wana ding e bos spot nga amoro iwan. Zie, we daru tondo dape unesi, hun distani yampanisi de heidense volk. Is dat fato e bos spot, e barsangi unu. Na a volk fu amoro hiwang. Zie, juist na de heidense volk de hun distani de yampanisi de travolk, sa ano Israelita. Na juist na demus barsan gi unu. Maar dene barsan gi unu juist na unu igi volk sa we charabos kopukongi ding. Zie? Maar het volk bespotte deze boodschappers van God en sloeg hun waarschuwingen in de wind. Alla de waarschuwingen sa we chakong gi a volk fu Israël, volgens sa Bijbel. Sa de doen nga de san sa we tegen de volgens sa Bijbel. De te kala de san in or uit. In or in, ander or uit. De tek de potawan si te de gwa oso de barikatar kina kik de go bro. Ay you want to boy to de boy weer yapong, de boy snap da pe de make bari de hor Bijbel next fa Bijbel de no sabi. You see? De te kala de waarschuwing sa we chakon volgens samoro de potenawan si. You see? Zij staken net zo lang de draak met de profeten. You see? De tante kik na utapu. You see? Arki, dat na dis na san gebeur before, hè? Zij staken net zo lang de draak met de profeten, tot de Heere Yahweh zijn toren niet langer kon inhouden en er geen hoop meer was op herstel. Dus, before, de be kikt op de profeten voor telek amoro hiwa no mahore atibromoro en na char vernietiging konta pa nation voor Israël de wansa no be wan bribi ina uru ting. En na por siso ina ten sa we libidja so ina een tijd de profeten isita amoro ayuro doro pe amoro hiwa no mahore moro fushi fa de spotters e tek kikt op den boodschappers in. De boodschappers fu eng unulik den profita ta amoro hiwang o cha destruction kona den tapu nunu de kan lafu de kan tak na drungu u hi u smoko hi u drink sopi kon tak walolo sana strati mek den taku mek den lafu mek de si unulik nummer 1 comedy groep tap FB. Zie? Je volgt toch mek den tak den sandati. Je volgt toch? Mo go bakana abuku a video disi mi den ko tekip chilanga ifa. Is dat wat hoor? Wat maar to scripture. Is dat wat hoor? Dit is naar Abuku Spreuken. Hoofdstuk 1 vers 24. Je ziet? Amoro hiwan tagja so ek rip. Amoro hiwan pe te uda strati dape. Na kar amoro hiwan e kar anishan fu Israel. Na kar we kar den kongi amoro hiwan. Je ziet? Maar deno man volg ete sa essa. Is dat wat hoor? Ala sa sarna malobina kik, Facebook, internet, nyandring rape sa barsani.
Isa fato ma de no wan take a initiatief. Isa fato fu sakaf kon arki na wan tusma e wakapsa e arki. Isa fato en lor tole na desmasa obribi na desmasa o worde gered. Maar askrifik batak bon furus man obribi wan chinsus man mo obribi. En tu da stratu is tak na wan wans man wan tusma no mo desa e hife gehoor. Bigisi ne hife gehoor. You see? Dus uno ne hatu ede nangas masa wan barsan gi uno, maar we charen ko volgens sa Bijbel sa amoro hiwang o doen nga de spotter sane bribi. Je volgt toch? Ik riep, maar u luisterde niet en niemand zag hoe ik mijn hand uitstak. Nalik famitak daar net amoro hiwang in lange anu kong. Isa fato fu yu graba amoro hiwang anu hori. Isa fato met andere de hora woord of amoro hiwang en brief na in amoro hiwang. Isa fato gide tranga ting sa ikong tak ikan worden gered. Tak amoro hiwang kan save you. Door in zo'n Yahweh Shai. You see? Mijn raad heb u naast u neergelegd en mijn vermaning wees u van de hand. You see? Dus ala de raad, de advies sa we chakong tak idra jullie biere. Na volgens amoro hiwa we taki. Maar sa de taki de poten na wansi. You see vers 26. Daarom zal ik lachen. Kom go bakata pa foto. Sa de duja? Sot pop chiwe si jaso. Kom sumen kong. Luko ja. Ome pop chiwe si. Luko. Wang. Fifi. You see? You see, wang e bar la fuja ama ano agelek ano mal laf moro. You see, luko ja. So laf de lafu. Je volgt toch? You see? You see? Ha. So lafu de sma e lafu. Nunu de ding e lafu. Isa fata unu e chara wortu ke en nunu de ding e lafa wortu. Isa fata ma amoro hiwan taki. Te au handel. Dan engel lafu. Daarom ik had vers 26. Daarom zal ik lachen wanneer u valt en de spot met u drijven als u in het nauw zet. Zet, salakia. Isi amoro hiwan tak au lafu. Atengo doro pe engel lafu en fa amoro hiwan lafu. Iden ka amoro hiwan sakak mota himal. Kontap gronta pude yo si fa au lafu. Nee. Na lek fa amoro hiwan e warsko via unu lek den profito. Por siso amoro hiwan o lafia unu lek den profita. Nunu de unu e warskuta. Nunu de na den beur dingen lafu. Dadelijk te san omiding. Da uno o lafu. Amoro hiwan o lafu. Nunu de na amoro hiwan itakito de no ayere de lafu. Dadelijk katafra o drai. Dadelijk da amoro hiwan o lafu. En te amoro hiwan o lafu. Na via unu. Na unu o lafu. Want dat te de sanu gebeurt na unu wan o de wan zo abding. De antwoorden. Isa fato lor to lewe bigi. Isa fato e aba hooptak na unu na de true maf gado. Isa fato ta amoro hiwan ogi unu spirituele kracht fu du wonderen. Dresisma. Isa fato du alo wonderen. Dan do shitak na werkelijk na den bodies bij de true prophets. Isa bito. Daarom zal ik lachen wanneer u valt en de spot met u drijven als u in het nauw zit. Amoro je want dat ook te kik. Nu de dingen te kik, tot dadelijk uno o te kik like de prophets. Je ziet vers 27. Mijn spotgelach zal u in de oren klinken. Is dat wat ook? Tede sa no bige gebeuren na nga uno tapagurun tapu faral jaso in sarana want desarana may denk tak destruction no ko in sarana akonder dis no go in ondergang. Amoro je want no judge saranang. You see, mama sano de so gebeur in Sranang. Uno lek de profito we vieren ta kamoreo du bigisani na kondre jaso. Is dat fatok? Fawi ga as slechtheid voor de negre de bus kondre na de ingi in Sranang. Afas fa de libi, afas fa de tek ding de profito e fringa fanga. Is dat fatok de barsan gi de profito de tek alasan lek fatu. You see de tek a wortu fa moreo lek wan kikobu, lollipop, snoop. Is dat bito? Mijn spotgelach zal u in de oren klinken wanneer uw leven snel en meedogenloos wordt verwoest. En u niets anders overblijft dan angst en uitzichtloosheid. De afrees ook komt op de people door hongersnood en de moeilijkheden zo kun je naar krontapu. De aoli op prijs aan ook bige diri, inflatie ook kon. Amonino apwaarde moro. Dan amoro hiwang otaki au lafu. You see? Scripture 28. Ja, dan zullen ze mij roepen. Dao karamoro hiwa. Uno de profita de tapas street. Uno we yere tak na moro hiwa itak via uno. Uno wan tek dati. Isa fato? Amoro hiwa tak tede sano gebeur. Dao karna een. Uno wan karna een. We kon tegi tak bige karna moro hiwa tak tede sano gebeur. Ik kan worden gered. Amoro hiwa ka denanga yu. Ik kan nyang in de team hongersnood. You see? Wat amoro hiwa tak de wan say brim na in eng. Den do dringi en do nyang en do de frey. You see?
Ja, dan zullen ze mij roepen, maar geen antwoord krijgen. No antwoord uno kiesie. Dus u kan dan spot. Mek de wansa is spot tan te kik. U tan lafu. U tan tek de video uno pot tap FB e broko kik. Is dat wat ook? Tan doen, maar geen antwoord krijgen. Zij zullen hun best doen mij te vinden. We doen uw best voor zoeken fenamoro hier. Voor jera woord. Voor zoeken den profieten. Je ziet? Maar zonder resultaat. Uno vindt niks. Zij wilden immers niets weten van kennis en inzicht, want sa unulik de profeten et chakonta pa street, giden ningre de buskonder nanga de ingi, fu a Bijbel, na a kennis nanga a inzicht fu a woord of amorohi, fu a Bijbel. Je ziet maar, nunu de no sabi. Zij wilden immers niets weten van kennis en inzicht. Van eerbiedig ontzag voor de Heer, we ko tegi tak ap ontzag gi amorohi, vrede amorohi, no doe den slechtheid, sa amorohi, no lobby, doe ze niet. En tino doe de sana na sorio sora moro yon tak ino freda moro ine freda moro hiwang. Je ziet man de ningere bus kontra nga de ingi de freda moro hiwang de sondu hard pir borso ondra moro hiwang e ai. Je ziet na dat we ko leerde tak frede amoro hiwang na dat na a begin voor kennis na nga inzicht. Je ziet zij legden mijn adviezen naast zich neer en wezen mij vermaningen af. Daarom moeten zij de gevolgen dragen en ondervinden wat zij zich op de hals hebben gehaald. Met drukking, met lezen en power, met kufiri de people sa eluka video. Sa e arki, sa metaki. Volgens a Bijbel. Je ziet? Tak de wansane bribi. Im sap im ready gide gevolgen. De wansa want tek kik tap FB. Ready gide gevolgen. Daarom moeten zij lezen idealisie. Daarom moeten zij de gevolgen dragen. Ja, die problemen na uniki. Zie en ondervinden wat zij zich op de hals hebben gehaald. Met andere woorden, sa je saai en je mai. Je volgt toch, want takisa de ma abetaki tapagron tap. Je ziet, a scriptja 3:32. Want hun onwil. Wat is zo trouwens. Salakia. Safato me de so hyper in a spirit. Omdat me vier takamoro hier wango tusan nanga de ongelovige Israëlieten. De ningre de buskonder nanga de ingi ja Israël nanga amoro hier wango ja verwoesten kona de tap. Vernietigen de hongersnood. Zie? Want hun onwil wordt hun dood en hun voorspoed zal bedriegelijk blijken. Ook die kan hun val niet voorkomen. Zie? Maar Yusa Ebribi, de wansa Ebribi, Arkisa Amori wat over de wansa Ebribi, de wansa ne spot, de wansa Egiva gehoor, de wansa onsagi Amorohi. Zie, vers 33, Amori wat ik nanga unulik de gelovige. Maar wie wel naar mij luistert, hoeft zich nergens zorgen om te maken en hoeft niet bang te zijn voor het kwaad. Dus a kwaad sa Amorohi wat mo sen konta pagron tapu in de komende tijden zou je libidja. Jum saptak de wansane bribi na de wang Amorohi wa ofanga ina net fu a kwaad. Isa fato ma unu sa e bribi, unu sa e begi, we brib na in den ne ya hawo, nanga in en boy ne ya hawo shai. Isa fato en we ap on sag gi Amorohi wa na a best of uvermogen, we hoor de wetten, na a best of uvermogen de wan so ma hori. Isa fato Amorohi wa tak una vrede gi kwaad. Isi? Je volgt toch? Je volgt? Komt ik te een scripture. Is dat wat ook? Dus na scripture la is dat wat ook, maar ik ken de video tum silanga. Is dat bito? Me wan go straight to the point. Maar dis maybe abif me kep chilanga. Kom start na 22. Je ziet, dit na sambe gebeur in een uruting. Amorohi wa takanga unu bakaja. De Heere, Jesaja 28 vers 21, de Heere Yahweh zal plotseling in toren verschijnen. Je ziet, van de broko kik. Amorohi want tak jaso na plotseling ook kon tapagron tapunangye atibron. Je ziet? Net als op de berg Perasim en in het dal bij Gibeon om iets vreemds en ongewoons te doen. Amorohi want tak leg van abe konangye atibron tap de foto disi ina uruting. Na precies in de komende tijden dis Amorohi want ook kon. Isa foto nanga atibron fu kon doen sani fu kon doen destruction verwoesting. Daarom ik attack ja zo vers 22 arkibong. Attack ja spot daarom niet meer.
uno spot moro. De wan say spot, uno spot moro. Uno sap na nga sumawe spot boy. A word of amoro hiwa. A himel sa father sa may himel nga grond taputoren son ya hau shy. Na nga word of amoro hiwa uwan spot. Amoro hiwa ngetegu ja spot daarom niet meer. Anders wordt uw straf alleen maar zwaarder. Want God, sabi, Yahweh van de hemelse legers heeft mij duidelijk gemaakt, heeft mij duidelijk gezegd dat hij vastbesloten is het land te vernietigen. Je ziet, dit is het abra uruting sa amorio met doen naar de Israëlieten. En het gelde gi unuti de deilik Israëlieten sa eta in de verschillende kondre jata pagron tapulek fa weta Israël ja solek Israëlieten ningrebus kondre nanga ingi. Amoro hiwan tak spot daarom niet meer, anders wordt uw straf alleen maar zwaarder. Dus omoro de people spotten nanga unu. A wordt u van moro hiwan de tek de profete le kik omoro a strafu emoro hebigideng. Je sabi toch? Als scriptja zo, want God, de Heer van de hemelse leger, heeft mij duidelijk gezegd, amoro yo ambe tak nanga Jesaja. Isa Jesaja et tak no nu lek wan profeet nanga de people fu Israel ina urute. E unu lek de profete ti de day. Isa fatok. Unu estel voor ja Jesaja nanga de rest fu de tra profete. Isa fatok ala de profete dat de ti de day ja so bakata pagrondapo. Isa fatok. Je volgt toch? En unulik de profita et tegi identide. Is dat wat ook? Tak amoro hiwa meku duidelijk. Tak ade vastbesloten voor vernietig a kondre stranang. Nanga de rest voor den kondre sa de Israëlieten e broko kik ook tot op de profita. Je zie? Je volgt toch? Moet ik wel laatst toe, want dan moet close out nanga. Dis na boek of Jeremia. Hoofdstuk 5. Vers... kom start na 11, me denk je. Ja, zie, vers 11. De volken van Israël en Juda, met andere woorden, aan noordern, naar a southern kingdom, de ningere tribe, naar de Ingi tribe. Is dat wat? Zijn mij ontrouw geworden, zegt de Heer. Amorohi, want de Israëlieten ko ontrouw de tribe kagi amorohi wang. Je zie? Arki sade taki. En sade tak ook tot die in Sranang. Lek nengre nanga ingi buskondre. Zij hebben gelogen en zeiden. Arki sade taki. En die tak ala de semsan disi. Je ziet? Hij zal ons niet lastig vallen. Met andere woorden, amorohiwan no do next. Na suma de profete. De etak tak amorohiwan o chaforhusten ko tapagron tapo. De wansa ne bribi de wansa spot. Sade taki. Hij zal ons niet lastig vallen. Er zal niets met ons gebeuren. Isina dat despotter se taki, de profita na zomaar res na palatur. Ja luku ja, de mandele kwa bigi comedy group. Isa fato kamoro iwang ucha foruste ko israna. Boy next amoro iwan odu boy, se amoro iwang edu anedu. Des nooit anodu. Isi? Hij zal ons niet lastigvallen, er zal niets met ons gebeuren. Er komt toch geen hongersnood en geen oorlog. Pewe tegi den tak hongersnood da pasi e konta pa grond tapu nanga derde wereldoorlog. Sade taki er komt toch geen hongersnood en geen oorlog. Dora trotsheid voeding. De wansane bribi de libi trots. De silek e na jaso do libig bay. Sabi tok? Arkisa de profeten amoro iwang etaki. Unulek de profeten. Gods profeten zeggen zij. Unulek de profeten. Arkisa de tak abra unulek de profeten. Zijn windbuilen vol worden die geen enkel goddelijk gezag hebben. Dus de tak unulek profeten. De sansa unu etaki volgens amoro iwang. Ze zijn nutteloos. Ze zijn als windbuilen. Met andere woorden. De woorden zou het volgens amoro iwang na zomaar. Na precies zo de taki. Je ziet, het oordeel dat zij aankondigen, een oordeel voor Amorohi zou we kondig aan, zou we verkondig tapastrati ala satra. Je ziet, zal op hun eigen hoofd terechtkomen, niet op het onze. Dus de sans zou we tak Amorohi wang odu, volgens de Bijbel, de spotters na de wansane bribi, de tak na tap unu lek de profete de sandato kong, anotap ding. Je ziet, je volgt? Dus de scripture taki scripture lie. Is dat wat ook, maar make den spotters horen in de gaten tak omoro je spot, omoro a strafu e komoro hebi.
Isa fato, uno ne, maar aku druk na spotter. Sawe doen na charen kong. Isa fato, voor uno de kijkers de wansa ebribi kan si werkelijk tak i amoro hiwang. Tak sa oudo na de spotters. Isi na de wansa de bribi. Isi? Dus mo horen a video ja lord wel satra. Mogodoro na nga isa fatok na nga a topic disi fu war school de people ta pastrati make de sabi. Tak make de stop te kick. Make de amoro bung santana make de komba kana amoro hiwang. Isi? Want omoro je spot, omoro je broko kik, omoro astrafu. Hebi. I want to give all praises, honor and glory to Yahweh, Bahashem, Yahweh Shai, Bahashem Raka, Kodash Shal Amat, and double honors to the elders and apostles of Great Millstone, and salutation to the hopeful elect. Shalom.